Racing, open dari Pienta, open Sultan, yang keren banget. Oke, poin di Umiku ya. Nah, ini kita buka dulu. Keluarin opennya dari kardus. Bikin lagi ya, Mi, buat kue adek. Nanti ada bantuin deh. Oh iya, Umi jualan kue aja deh. Kue-kue buatan Umi. Apa mau beli? Nah, nanti adek jual. Teman-teman, open ini kapasitasnya besar. Bisa buat ayam guling juga. Yang putar-putar itu ya teman-teman. Ayam di dalam open terus berputar-putar. Dibuat ya, Mi. Semua layarnya layar sentuh ya teman-teman. Tombol digital. Udah ya teman-teman. Mau beli sama Umiku aja ya. Umiku jualan barang banyak terus. Sudah, assalamualaikum.